kaham, tabuk khe chwng saklano doctor o talangwi thangwi tongo. Tabuk khe to phung aidrop ya, tabuk tamwi tongo 7:36, Chorilam o sokpaikha, mo Chorilam bazar, hwnkhe watwi wai tongo. Thanda bo kwlai tongo, watwi wai tongo, pura watwi sura wai tongkha. Chwng nogo tongphuru khe nokha simi si gurum gurum, yang phairwrw bazar, Bisramganj bazar kasa kasa tongrwrw, watwi bangrwrw, yang khe pura wai no tongkha, sati rok kunu tubu laijak ya chwng. Kai simi phairwkha, amo bai ang simi thangwi tongo, saklano twlangwi. Amra kotha nukjak ya bwla chwlani baba. Phaimaya norok kusuk khna gari saka o tong ar kheno watwi kwlai tongo. Chusiari wa watwi. Sepahijala kasa kasi wngkha chwng. Sorok rok pura kisi. Sabo mo, ani baba. Bini nana bai baba hwnjak jak. Oi. Ayang ukologo kunu si nukjakya watwini bagwi. Glass kisa japsa jat. Sepahijala bisingo happaikha na handi. Hor hai oro khe tabuk bo. Kunu si nukjakya. Gari ni light rok bai simi se kisa kisa nukjagwi tongo. Gari chalogwi tongo. Hor no hor. Kunu phano nukjakya, waisa no kosom na. Dara gari chalogwi tongo. Ha? অনেক, অনেক। আমার পুতে এখানে জন্ম হইছে কইতে পারি। এই মাল্টিভ্যান। এটা দিয়ে যাতায়াত। এটা দিয়ে ছুটি লইয়া বাড়িত আইছি। Sokpai laikha chwng, sokpai ang gari nokhorwi kuyang Bhagwan thang chongmani phaikha, oro tabuk cha twlangnai hwnwi kuyang cha swnamwi tongo. Oro asugwi tongkha tang tabuk mono onekjon suor chongmani bo hwno, chwngkhe Bhagwan thang chongmani mang bisi hinjago. O ayang tiki bridge bo nukjagwi tongo. Tongo, yang asukjak. 8:50 tamwi tongo tamo. Ani bo bokhorok himo aram nangya, muktri payani bagwi da sido. Bokhorok himwi gari o mukumui sima phaiso, ama o bokhorok himwi tong hinwi sao. 8:50 tamwi tongo, doctor ta phano nainani chengya. Hwnkhe ayang bisingo hwnkhe jaga si kwrwi. Rai gwnang, kintu aborok logi extra borok asugwi tong. O logi phainai rok. O jaga kwrwi tong, bwsa gwnang ba phataro phai ko, amano oro chair kaisa rwi asugwi tongkha sakla bwsano, ang khe oro bwsai tongkha. Doctor rok phunuk bai, bithi rok pai, tabuk chwng yang mor chongmani sokpaikha, dara gari nokhorwi ayang khe kam tongo. Thang, service bai thangwi tong bwla. Finance company si bwla. Finance hapi tongo dara. Hwnkhe oro mor chongmani tei khe chwng direct yang bypass tei okhor sinai MBB college tei yang thangwi. Yang khe thanglai sinai tei yang town habliya kisa pichongo thok nogo hamnai hinwi tongmani. Khe pichongo thok tak chwrai gwnang ba thang sidi hamna nangla hinwi tang hinkhe aro ko pichikonni bwsajwk bai ni nogo chwrai achaikha. Uko tamni kamo 25 December Christmas ni dino. Hwnkhe kisa nai thanglai ani hinwi tongmani. Chwrai gwnang bo tong. Olo phai sidi hinwi amano sai rwkha ta, ama olo phai sinai. Sakla bwsa khe ko, "Babu, baba." Ugule. Doctor naijagwi paikha no. Ha? Ongga. Ega tho. Ta gari asugwi tong ba dara phaikha, to dara phaikha. Thanglai sinai ta nogo, nogo phone khai sai rwkha chwng. Okhor kai. Mai mui to songjak ko, haiphano babu hotel ni mai twi ton phainai hinle sao abo tabuk thangwi nai khe sai ma sinai ta. Twi la tong phai ani babu sai la tong la mai hai da ma. Babu jesuk phano sadi babu mai kunu kisa aswk koboi da mai hikhe babu chama bo kom chana haiphano babu mai ma sani aswk siko. Bwskango oro khum dogan kaisa na jotono plastic ni khum naithok naithok. Tamo ama? Ang abo se naithok jago abo. Abo naithokjak. Morok aswk naithokjakya. O tolani o line ni abo naithogo. Tai o khasijaknai hai ba naithokjak. Dara phaiya ko tabuk. Yang ko finance o hamjak. Yang twi khe college thangma lama. Yang ko hikhe mot chongmani. Dara thangwi tongo tabuk chini bagwi tiffin tunani chwng oro Joginder Nagar station gana sok paikha. Ayang dogano tiffin tongo, o dogano thangwi tiffin naina thangwi tongo. Mochabo khub twi khwnai ta mui. আজকে মানুষের লিস্ট লিখে লইবা, হ্যাঁ? Khub twi thungmang thungmang sakla bwsa genji misi paikha. Sweater siga, tinta mal ba Mongolbar. Mongolbar. Khana Budhbar. Bisubaro nimontron. Thonai gana dara tamo tono, tamo chanai hinwi chwng puri eba roti jaba kaisa kheno. Tak phungai bwtai tamo hairok nung o kusugwi tongkha tamo jani mai. 10ta baji tongkha. 10ta baji. 10ta. 5 minute baki 10:30. Mai o kusinai belai chwngno nogo saman loi. 10ta khe chwng mai jakha. Tiffin twi kalangkha dara uko. Ruti torkari, ani bai potla kaisa, amani bai potla kaisa, hingke ama tak sakla bwsano nakha ba. Ang sai nagana, ang chabai khe olo ama chanai. Hingke dara bo chana thangkha. Dara khe aro dogano bwsai sai hainai hinui thangkha. Twi bo tujaya chwng tini ahai je tongkha. Dara twi botol kaisa pai twi kalangwi thangkha. Tiffin khai phai ko dara tabuk gari chalogwi tongo. Chwng yang tikhe direct bypass o okhornai. Ang sakla bwsano nakha. Jona waisa khe chalai ma chalai hwnkhe chwngba. Tabuk kha oro ama chai tongo. Tiffin khai tongo ta. Piyaj dan mankha ma. Piyaj bo chikinsa. Habe thoro thoka na. Sob ruti bo kudung kudung mui bo phul kopi bai alo. Kharap wngliya thoka. Okiman bagwi sai se male. Kepek se thokya na mui kwran thogo hai da. Sabo nahan nahan de khari phai. Ha? Kok sadi bo bai bo mutri hai je hai marong tongkha. Ringla, ringla. Muni tong. Ule baba, ule baba le. Bamjaknai po. Na de. Bapu de bapu. Nogo phai sokphaimani baluk kha. Tabuk aro sakla bwsani dud muthunani boi rwkha. Nogo phai sok paiwi sakla bwsano doti doti khe ata songwi rwkha ama. Ang sakla bwsano chari yakuni rwui. Ang yang sakla bwsano chari sini khe ama yang mai se paikha. Hwnkhe ama ulo sakla mutu sini khe ang mai se paikha, mai chabai je marang handa tongmani sujana yakuni jono joto hui twi yakuni. Tabuk khe dud boi rwkha. Sakla bwsano nogo thujak tho. Ayang phaiching ang khosa khe hebe kha tabuk. Susaya sar dai magla ha ongwi tongnai na. Sakla bwsa. Thujak sakla bwsano ang charima logo logo no bithi chari rwkha, bithi kwbangma rohorkha. Tabuk sakla no bongni bithi bai tai o bwkhao kop wngwi tongkha, totra ger ger wngwi kisa kisa kuchugwi tongkha tini simi. Amoni bithi simi chari rwkha tei bongni drop ri rwkha. Sal to payano, sal pura gadla, tabuk tamwi tongo 1ta, 2, 3ta, tei sakla bwsano ri chum sumaliya. Tabuk oroni bithi rokno gus khaibai nokno pharwi, akhoni ang bo kisa rohorgana, ar video edit khai tongmano saimanya, kisa mokol phiyogwi video edit khai tongmani se, aswk khe bokhorok mihimo, bokhorok mihimo sana mutwi. Nok rok phari paikha, light off khai rwkha, sakla bwsa thwi tongo hinwi. Baranda rok phari paikha. Hwnkhe mo hwnkhe swkang dino ang koi bwthai khakmani. Mo koi nukhung chala tongmani watwi bo kha hwnkhe ba tikhlaikha. Hwnkhe o nukhungni bo tikhlaikha, nok nukha nang aro khitai rohormani. Mo hwnkhe kichigwi thangkha bosta kha, khe abo aro khe kom bwla o nogo table saka tonjak. Kono hunjagwi tongo komo ba. Aro putla kaisa, putla kaisa mo hai kichigwi thangkha. O bisingo si ang nokno je phunukmani ko gas thapa o sakla bwsani bagwi dud muthungnai box kabo hai khe ni. Thangwi naimala dud kutuk ya khe dud kutuk twi hinwi gas bari rwkha. O ma gas bari rwmano olo khe Gas to bari ri rwkha, kintu dud si tei kutuk liya. Tamo dud kutuk ya, dud kutuk ya, tola nai nai bwla gas ya, osto osto mwnagwi thangja tongo. Gas ses. Bono phone khai sai ri rwkha, gas kwrwi kha. Sakala bwsani dud koto kostoi si kutung khai narwgwi mas nosto wngya, wng drop phire. Haiphano tak sal thanda nosto wng glak. Ama tak twi tugwi tongwi o. Ama twi tugwi hai khe ang twi tugo kisa thunai thuya sak ang. Wng glak bokhorok mihim tongo. Ani bokhorok mihim mihim ang to gari kakhe bokhorok mihim nai kwpalnai borok si. Tabuk haiphano kwpaliya, kintu bisi long journey hinkhe ang kwpao. Kisa misa wngkhe bokhorok mihimo haiphano kwpaliya. Ama borok kaham. Ama hai gari rok kakhe bokhorok mihim hai wngya borok si tini bokhorok mihim jai tong. Ama ok sao ang talka kisa twi kwbang khe rwi bokhorok ma suinanai. Tei twi tongora hinwi tugui tongo. Hingkhe tho ang bo ama tugui tong sini sakla bwsani gana kisa rokoi tongo, ama phaikhe twi tugui akhunwi olo thwi bwsai noroi malaya. Thumang thumang bwchakha 4:30 dige, 4:30 o bwchakha, abo sakla bwsa sisai si ang bo bwchasio. Sakla bwsa sisai, sakla bwsa latrine rok khaikha, bono latrine rok no husur bai ang twi tugui nakha, twi tugui tabuk sakla bwsano ready khai rwi bini nana bai ri rohorkha yang sorok gana o ang kha sakla bwsano moja twi phaikha. Hai tongo. Tamo khai tongkha. Khwnai sasigi tongkha. E baba, ta khasi. Moja kari gana. Nono sab sab bani ang gari gana tubu de hinai. Na ande. Tini to sal palian palia siari. Bisa tuition o thangnai. Magma ready wngjak. Siari. Ang pura siari ma. Nobar sip sip kwchangwi tong. Baba tata. Tar kandai to na? Tar kandai to. Na? Kandase. Thana. Tokna nang bakha. Cholo, cholo, cholo. Cholo. গাড়ি চাকরি করতেছে। আর এমনি জমা দিলে ওই 3 মাস, 4 মাস পরে আইএম কোর্স করে। পুলিশের অফিস। Mosabo, ani, ani, tagla baba demo. Chini gas paithak ano nono samani, tabuk khe thangkha ama ayang ko phatani thaba jongo, hor muchungwi saklani o ting kisa kutung khainai hinwi. Phiyogwi ta khaidi ama. Phiyogwi ta khaidi, kholobwino nai nai tongdi hino. Ang jorani belai hai laikha, aro bo wngkha achugwi tongphuru no, one parcel boy phone khai, one parcel boy dibo, parcel boy ano phone khaio, phai tongo ang, sorokno bathak di. Mane o dodo mane sok paikha, o nono phunuknai. Hingkhe ba jotono phailai aro Pinky ang ama hai khe ayang bachwi phaijak. O somoi Mister Singh songbo biyang jang thangwi hailai kosai pai twi kosai rok kalangwi bo kwchangmani ri kotor rok talangwi thangphikha tei. Ule baba le. Hingkhe ang khe tabuk oro video edit khaina achukha. Ani bagwi ang thanglai khe ang kutung khai tukhamu. Sakla bwsani gana ang bo video edit khainai, bobo nainai. Aya, ta budi. Ta budi baba. O, o, o. Nung, nung, aya, aya, aya. Tam tupi khulugwi tongkha hino. Ha? Motom bwswk gondo. Motom bwswk gondo. Ole baba. Motom mila mane motom mila. Mane mane. Ole baba. Ole baba. Ole baba. Hor kuchukmano ongkha. Chini nogo to gas kwrwi, haini bagwi ang thapao si mai mui ma songlai tongnai. Hwnkhe ama. E, tamo kha? Dal songwi paikha, oko dalo kosorwi. Hwnkhe ang khe tini horo kisa musidem bai mai chana muchungwi tongkha. Hwnkhe ama sao, oko, hwnkhe mui mai tei songliya, dalo kosorwi songsi wano, nwng mosong deng deng si de. Hwnkhe abono tini moso kwtwi mosong dengnai, rusum rwi. Tabuk chwng yang laptop thepai serial nai tongo, maituk boksa jaga yang sakla bwsa dutomi dutomi kari tongo. E, song yakoni kalangwi thangkha ama, ukoro takhum bwtwi tini tongmano, rwngnani bokse kalangkha. Oro khe mai songjak. Oro tamo naigana. Oro akran, oro khe benmo, moso. Moso dengwi paigano tabuk. Moso dengbai oro papor twi hai khe papor kisa baja khainai, onek din ho papor chaya. Thapla kutung bai khe moso sogwi tongo. Moso dengya kuni phai paikha, papor baja khaima khailiya, sakla bwswk ko jalogwi tongkha chanani bagwi. Hwnkhe tho moso simi dengwi akran sogwi phai paikha bono tabuk charigana. Chana phuru wngya khe papor baja khaina hwn bo bwswk paikha. Kok salai tongo oro ama bai. Baba chai chaliya ta khoro. Ani duito bo baba kisa cha hwn chana nailiya hwnkhe ko. Kuchukni syrup tei bukungni bithi ri rwkha. Lepini bithi tini kwtal tukha doctor no sawi. Sakla bwsani kwcham lepini bithi khe mo. Mo chari phano si sakla lepin kosong haini bagwi tini doctor no sai mo twi haikha. Ama bo khe mai chai tongo, babu no khe hotpot o khe ama mai khuri rikha. Ama akra nang mangni songmani koso phano nadi mai cha phai naikha ba. Bo to mobile naitwi tini mai chao, ama khe tini sao moso teng tho thoka moso bo yokha. Chana bo muchuk chaya balok soka chwng moso kutini moso deng. Ole baba le, sakla bwsano oro rogo twtwi mobile oro berawi cartoon phunugwi tongmani hai sini ang mai chai paikha. Tho bono tabuk ono talangwi mutu sinai bithi rok akono jotono chari paikha. Ya baba, arang tini ko Mongol Sutro nahanmani online. Na naithok kha sabai Meesho ni nahano. Baba nwng na naithok jak sakla, ano Mister Singh ni bongwi ta. Aha! Aha, baba. Tongra tho tabuk mo hai kheno. Aha, papuri, papuri, papuri. Kaisa bai inong no bo thutai khe kwlangwi thangkha. Phone o charge kwrwi tak thangnai mole matro phone o koi percent charge, 19% charge. Phone o charge rwi sakla bwsano twi hagis rok swlai mokol ri sini. Mister Singh tara achugwi tabuk mobile o. Esto mobile o mang nini ba tamo nok hai khe suru mobile mang nainani. Maijak twi mobile tongwi sa twi mobile phataro khe bahai khe tong sido nogo phai khe bo aswk khe mobile thwngo. Chumai kok sana podo aswk bini jora kwrwi. Tei kisa kok sakla bwsano doctor talangwi tongkha ble lumliya. Lumkhe to nong nang sakamo beo hai mano. Swkang phuru bo doctor talangwi tongkha lumma hamwi thangkha bono tei bithi chana se nanglai kulumni bithi no simi ang khulukha mane bottle swbaikha kintu antibiotic no swbaile antibiotic no swkang dino chari rwkha. Bo tini bo doctor o thangwi phunugwi tongkha bithi kwbangma rwsukha. Ungko 1298 tengani tini bono bithi rwkha sakla bwsano. Bithi bai o ang extra bini bagwi manwi rok pai tongkha bwla aboni bagwi sakla bwsani bagwi baby cream ungko mwkhangni cream pai tongkha Himalaya. Himalaya ungko body lotion twi haikha sakla bwsani bagwi. Mo khe cotton no ho uko tamni hwnkhe mo sakla bwsao je mokolo mukhi phai tongmani phungaio mono twio misi mokol hudi hinwi kintu. Sakla bwsa tini diboro thwi bwchamale mukhi bo phailiya hwnkhe naidi. Kulum bo kaliya mokol mukhi phailiya sudu kuchuk wngwi bini je kop wngwi tongmani aboni bithi simi charwi tongo bukungo drop rwkha tai lepri mithi charwi tongo lepri mithi khe sakla bwsa sakjak kari miya. Mo hinkhe mokolni drop, mo bukungni drop, mo hinkhe kulumni bithi chana nangliya khuk khulukjakya khe antibiotic hinkhe kainwi rohorkha. Mono tisai tonsinai leprini bithi khe mo. Leprini bithi. Mo rohorkha. Ar mo hinkhe syrup je bo kuchuk tai o khakla bo kop atkai tongmani bagwi. Rohor. Tei kaisa wngkha mo kulum temperature ma bwchanai mo kaisa twi haikha. Nogo tongo duita. Khe bono battery thepai twi phani tongmani. Ang pai twi haikha tei battery thepaliya. Hailai khe buha bwsa bamlai. Sabo, sabo, buha bwsa same, same. Mokol mukhi phai tongkha bwla kisa baba. Iri rinai de bono mokol ni drop. Kisa mukhi phai tongkha ma. Nukha da? Mokol kisa mukhi phai tongkha. Khulugwi drop ri rwan thunan saka. Kwlaiya no. Bukung drop to thutai ma tono sakla bwsani bagwi. Mo nai kobong gana toni khe baba. Hwnkhe tho tini bagwi e video aswk jora no sakla bwsano doctor talangwi twi haikha bini sori. Hamkani saiman. Hwnkhe khana tei kisa kwtal video tei norok laiya no tini bagwi jotono no hor kaham tei imang kaham nukdi.